Республика үрдүнэн ложный вызов биир ыйдаах тэрээһин буолар. Бу чэрчитинэн Тааттаҕа баһаартан сэрэхтээх буолуу тэрилтэтэ кэтээн көрөр уорганнары кытта холбоһон, үөрэнээччилэргэ анаан аһаҕас аан күнүн ыыттылар. Бу туһунан Ольга Тарабукина бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Манна мустубут оҕолорго баһаар буолбутун туһунан сымыйа сураҕы тарҕатыы туох содуллааҕын, ханнык эппиэккэ тардыллыахха сөбүн анал үлэһиттэр сиһилии кэпсээтилэр, сэрэтии үлэтин ыыттылар. Манна биһиэхэ кэпсээммитигэр буоллаҕына беседаҕа кыттыстылар Таатта улууһунааҕы прокурор, прокурор Лиханов Дьулустан Владимирович уонна ПДН комиссиятын старшай лейтенана Терентьева Анна Васильевна кытынна уонна комиссия по делам несовершеннолетних Егорова Христина Гаврильевна кытынна. Ону тэҥэ баһаар буолар түгэнигэр үлэһиттэр хайдах таҥнан-симэнэн тахсалларын көрдөрдүлэр. Кэлбит оҕолор баһаарынай массыыналары иһин-таһын илэ харахтарынан, эт илиилэринэн тутан-хабан көрбүттэриттэн астыннылар. Манна биллим диэн мээлэ вложенная тревога ыыппаккына, ыыттаххына бэйэн туох проблемаҕа тардыллаҕын уонна 14 күн туоллаххына хайыгын уже бэйэн эппиэттиир буолаҕын. Уонна өссө мин ыламман туох буолуохмаарым пожарник. Ол онно буоларбар манна кэлэ сылдьыбытым интэриэһинэй буолуо көмөлөһүөҕэ диэн саныыбын. Бу курдук баһаартан сэрэхтээх буоларга туһуламмыт тэрээһиннэр ый устата ыытыллыахтара. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.